Bhagavad Gita, Chapter 18, Text 68. Ya, ya, idam, idam, ya idam, ya idam, paramam, paramam, ya idam paramam, ya idam paramam, guhyam, guhyam, ya idam paramam guhyam, ya idam paramam guhyam, ya idam paramam guhyam, mad, mad, bhakteshva, bhakteshva, madbhakteshva, madbhakteshva, abhidhasyati, abhidhasyati, madbhakteshvabhidhasyati, madbhakteshvabhidhasyati, madbhakteshvabhidhasyati. Yaidam paramam guhyam madbhakteshvabhidhasyati, yaidam paramam guhyam madbhakteshvabhidhasyati, yaidam paramam guhyam madbhakteshvabhidhasyati. Bhaktim, bhaktim, mayi, mayi, bhaktim mayi, bhaktim mayi, param, param, kritva, kritva, param kritva, param kritva, bhaktim mayi param kritva, bhaktim mayi param kritva, bhaktim mayi param kritva. Mam, mam, evaishyati, evaishyati, mam evaishyati, mam evaishyati, asamshaya, asamshaya, mam evaishyati asamshaya, mam evaishyati asamshaya, mam evaishyati asamshaya. Bhaktim mayi param kritva mam evaishyati asamshayah, bhaktim mayi param kritva mam evaishyati asamshayah, bhaktim mayi param kritva mam evaishyati asamshayah. Yaidam paramam guhyam madbhakteshvabhidhasyati, bhaktim mayi param kritva mam evaishyati asamshayah, yaidam paramam guhyam madbhakteshvabhidhasyati, bhaktim mayi param kritva mam evaishyati asamshayah, yaidam paramam guhyam madbhakteshvabhidhasyati, bhaktim mayi param kritva mam evaishyati asamshayah. Hare Krishna.